Tadi pagi udah. Ntar. Gede nih. Ayo Ren, Ura ngadeg langsung. Ura. Kon kuning. Leka ya yang ngasih makan ya. Nggak mau ah. Sebelah sana nggak usah di air kak. Dukur. Nggak seru kak. Bawa. Dokor kono lo kak, kakak Kevin. Kak, kakak Kevin. Halo. Vin. Hai. Tak bisa, Lek. Gak bisa. Dulu pernah kan yang dulu nyangsang ya. Iya. Biasanya nyampe. Tekan kono kak, ting masih koi lo. Tadi Nggak mau kalian ke atas sini. masih ada di sebelah sana Vin tadi Vin. Kan tadi nyantol dek kana. Gitu kape. Harimau putih nggak ono ah. Vin iku lho Vin dek teko Vin. Kamu dibawa pulang ya? Apa ini? Putih ini? Orang enggak? Saya kepingin mangan. Biar rebutan gitu loh kak harusnya kak. Tuh kan bener rebutan. Enggak lah. Oh. Sing paling kono lho, Pak. Kak, sing paling jauh kono lho. Kak, paling jauh kono, Kak. Paling jauh. Set. Lemah kono, Kak. Kenapa lek? Kon lemah lek. Wah, jauh sekali di sana. Bingung dia? Galai. Oh, nemu sing mang. Enggak, yang sing mau udah sebelah kono. Nah, nemu. Terus. Nemu. Mau. Kalau bocah. Loh dia nggak tahu. Bingung. Iya. Oh, ketemu. Dadah Cik. Apa Leka nggak berani ngasih makan? Nggak tahu. Dada paha. Tadi 2 kilo kayaknya. Sekilo 30.000. Udah cuci tangan? Cika kamu cuci tangan nak di sebelah sana. Iya Leh. Ayo kita lihat pertunjukan gajah ya. Mau ngasih makan gajah nggak? Gak mau ah. Aku mau pertunjukan 1:30. perang-perangan. Nanti jam 4. Sudah dimulai dari tadi. Dadah singa. Harimau. Apa namanya? Harimau tiger. Tiger Cold ya. Ya. Bye bye.